Awenochi, Rincolandia huntu ku e komishon i huntu ku Nos TV, Kanal 24, ta otorgá plaka di mérito na Glenn Thomas. Danki pa bo aporte i kontribushon n'e kultura boneriano huntu ku Nos TV. Sigui ku e bon trabou. Promé di aprel 2023 e no ta un joke. Ba mira. Anto Glenn sí ta bai bisa algu pasobra Glenn gusta papia. Bon, promé ku tur kos laga mi wak mi koleganan, laga mi wak boso den boso kara. Mi koleganan di Nos TV, gerensia di Nos TV, danki, danki, danki. Mi no a spera, pero ku semper un plaser, 12 aña kaba biniendo, trahando huntu ku e koleganan aki, semper Trahando masha great mes pa tur loke nos sega di hasi. Simadan ban bisa dia di Rincon, Tumba y no papia mes di canto crioyo. Pero laga mi wak esaki den su cara. Elba Mercera bo man. Ba bolbe sorpresa mi. Pero danki, danki, danki. Hunto cu Aimet. Mi tin cu ba bo tambe den bo cara. Bin topa mi na airport sin bisa mi. Aimet, bo por a bisa mi algo. No, mi ta di maki bisa bo. Pero pueblo di Boneiru, danki, danki, danki. Danki p'e aplauso. Cu masha placer mi ta tuma y honor realmente tuma e placa di merito aki conhuntamente cu mi pen. Anto awe mi di mi ta bisti e pen cu mas esey gezaghebber na nomber di bosan tambe como baluarte di Seú di Corsou y mesora tambe di Dia di Rincon. Bubuchi! Bo ta sa algo? Bo tambe ta seca mi awoy. Bubuchi mi ta yabo. Pero danki pueblo, danki. Mi rais tambe ta yega akinan y mi ke pa bosa mes duna un aplauso pa bosa mes, paso semper mi a bisa e pueblo aki ta mantene su cultura bibu y bosa ta un ehempel pa nos na Corsou. Glenn danki pero di parti di e comision organisador di Canto Crioyo tambe Michael Yanga ta bisti bo un bunita recuerdo cu bo ta ey presente na practicamente tur Canto Crioyo y Elba ta ey pasobra bo sa caba Elba ta promove Dia di Rincon tambe na Hulanda, Rincolandia, anto Glenn ta den touw semper. Toch? Mi no a gaña. Exactamente, exactamente.